Shwmae, diolch yn fawr am eich gwrando ar fideo hwn. Mae heddiw i Sadwrn 7 o mis Gorffennaf 2024. Felly, yn yr sianel hwn, neu yn y cyfres hwn o fideoedd, dwi'n eisiau i drafod ynglyn fy credyd, sef Cristnogaeth, ac hefyd ynglyn o'r pethau sydd dwi'n yn ymddiddori ynddyn nhw, fel enghraifft i siarad ar iaith Gymraeg, ac hefyd pethau perthnasol i'r iaith Gymraeg, ac hefyd i'r siarad hefyd, sut i siarad yn dda, achos yn y dyddiau diweddaraf, dwi'n ymgeisio i gwellai fy safon o cyfathrebu, ac dwi'n yn arloesi o gwmpas ar gyfer roddiau i siarad yn well. Yn enwedig pan ydym ni'n siarad ai ydy yn Saesneg neu yn Gymraeg i cyfathrebu yn well ac i tynnu y cynulleidfa, achos pan ydym yn cynhyrchu y cymwysiadau ar gyfer rhywbeth fel gyfryngau cymdeithasol, mae angen i ni i cyfathrebu yn dda, nid yn unig yn dda, ond mwy na hynny yn ardderchog. Felly, sut ydym ni'n gallu cyfathrebu gyda y cynulleidfa yn ardderchog? Ai yn y cyfrwng o Saesneg neu ai yn y cyfrwng o Gymraeg. Felly, dyma bynciau dwi'n eisiau i trafod yn y cyfres o fideoedd hwn. Ond heddiw, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i trafod ynglyn ar amrywiaeth o bethau. Yn gyntaf, dwi'n eisiau i trafod ynglyn ar y coeden o'r cyfathrebu neu'r coeden o siarad neu sgwrs. Mae hyn yn berthnasol yn uniongyrchol i'r pwnc o sut i siarad yn ardderchog, ac hefyd yn ail, dwi'n eisiau i trafod ynglyn ar sut i byw bywyd yn ychydig yn fwy lythrennol. Achos os ydym eisiau i cynhyrchu cymwysiad i gyfrannu ar yr wefan yn y gyfryngau cymdeithasol, angen i ni i fod yn wych gyda'r cynhyrchiad o cymwysiad, ac hefyd ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni i fod yn medrus ac yn ardderchog ac yn wych yn y cynhyrchiad o testunau ydy yn ffurf o'r llefariad o sain, fel yn gwneud nawr trwy yn siarad yn uniongyrchol neu ysgrifennu i lawr, neu unrhyw beth fel hynny, neu i ysgrifennu neu i mewnbynnu ar y bysysgwrdd mewn yn y gyfrifiadur, neu i ysgrifennu i lawr ar y papur, neu rhywbeth fel y tabled, fel yr Kindle Scribe, neu e-ink tablet, neu rhyw beth fel hynny. Felly, dwi'n meddwl mae'n angen i ni i fod yn fwy beth dwi'n yn ei galw yn lythrennol, sef i byw bywydau sydd yn fwy canolbwyntyd ar y testunau. Ai ydy pan ydym yn darllen yr testunau, neu pan ydym yn eu cynhyrchu nhw. Ond yn gyntaf, i dychwelyd i'r coeden o'r lefariad, neu llefariad, y coeden o llefariad. Pan ydym yn llefaru neu sgwrsio, sut i sgwrsio yn ardderchog, sut i cyfathrebu yn ardderchog. Felly, dwi'n meddwl mae'n hollbwysig i fod gyda ni y holl amser y defnyddiad o'r gweledeiddiadaeth, a beth ydy'r gweledeiddiadaeth. Felly, mae'r gair hwn yn dod oddi wrth y gair gweled. Felly, pan ydym yn ffurfio y gair gweledeiddio, mae'r hyn yn cyfrithal i'r Saesneg i visualise, gweled, ac wedyn terfyniad iddio, gweledeiddio, ac wedyn ydym yn rhoi hynny i fod yn enw yn ytrach nag yn ferf. Felly, visualisation yw gweledeiddiadaeth. Felly, mae gyda ni gweledeiddiadaeth. Gweledeiddiadaeth yw visualisation, achos os ydym yn defnyddio yr un llwybr fel yr etymoleg ar gyfer y Saesneg, visualisation yw gweledeiddiadaeth. Mae'r hyn yn hollbwysig achos pan ydym yn gallu dychmygu yr sylwedd ydym ni eisiau i trawsgrifo trwy'r cyfrwng o'r iaith i'r gwrandawyr. Mae'n hollbwysig i cael rhywbeth neu rhywle i ystorio neu i gadw yr sylwedd. Felly, ydym yn gallu gwneud hyn, neu i dweud yn mwy nac hynny, mae'n angen rhaid i ni i gadw y sylwedd hyn
mewn yn ein gweledeiddiadaeth. Achos mae'r gweledeiddiadaeth pan ydyn ni'n cynnal nhw yn ein dachmygadau yn gwenu fel yr bwrdd gwyn neu y whiteboard, neu os ydyn ni eisiau ei fod yn fwy hen pasiwn, y bwrdd du neu y blackboard. Os mae tu flaen o'n gwelediadaeth ni, y whiteboard neu y bwrdd gwyn, gyda'r sylwedd rydyn ni eisiau i trosglwyddo i eraill, mae'n hynny yn rhoi i ni gwybodaeth yn uniongyrchol i ni i trosglwyddo i eraill. Os rydyn ni'n gallu dychmygu y llwybr o'r araith neu llu, rydyn ni'n gallu cyfathrebu ac i mynegu gwybodaeth ar draws i eraill. Felly, dyma'r rheswm pam dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i defnyddio coeden o llefaru. Beth ydy'r coeden o llefaru? Felly, os ydyn ni'n defnyddio ein bysedd i atgoffa eich hunain ynglyn â'r pynciau ydyn ni'n eisiau i rhywbeth amdanynt pan ydyn ni'n rhoi llif neu araith i eraill. Yn gyntaf, ydyn ni'n gallu dweud ar gyntaf bys mae gyda ni. Enghraifft, ydyn ni'n gallu dweud mae'n angen rhaid i ni i cyflwyno yr llif neu araith, ac wedyn ar y bysedd ydyn ni'n gallu trafodi ynglyn â'r pwnc nesaf neu y pwnc cyntaf yn y llif, ac ar trydydd bys ydyn ni'n gallu llefaru ynglyn â'r trydydd pwnc hefyd. Felly, os ydyn ni'n dychwelyd i'r pwnc o'r blaen o'r cyfundrefn o'r cnawd-flanhad neu'r corfflanhad, dwi'n eisiau i ychwanegu yr cangen newydd i'r coeden hwn, sef y chweched cangen, sef y cangen o'r gweddio. Oherwydd mae'r hyn yn berthnasol i'r bywyd ysbrydol, i'r dilyn y dysgediaeth, Cristnogaeth, ac hefyd i ymgeisio i deithio ar llwybr cyfiawn ac ar llwybr sydd yn uniawn. Felly, os ydyn ni'n eisiau i wneud unrhyw beth, dwi'n credu nid ydym ni'n gallu gwneud unrhyw beth heb cymorth oddi wrth Duw, oddi wrth yr arglwydd, oddi wrth Iesu Grist, ac oddi wrth yr Ysbryd Glân. Mae'n angen i ni i ymbil i Duw ar gyfer cymorth. Felly dyma'r bwrpas, dyma'r bwriad o'r gweddi i ymbil i Duw ar gyfer cymorth. Achos dwi'n credu mae'n anhosib. I ni fel dynoriw i wneud unrhyw beth i gwellai ein sefyllfa ni heb cymorth oddi wrth Duw. Oherwydd mae pob dim sydd yn digwydd yn y byd, yn y diwedd, yn y eglwys Duw. Os ydyn ni eisiau i ymgeisio i wneud unrhyw beth heb yr cymorth o Duw, mae'r hyn yn cyfartal i troi ein gefn i Duw i meddwl ydyn ni'n gallu fel dynoriol i wneud bethau ein hunain. Wel, beth digwyddodd i'r Tŵr Babel pan oedd dynoriol yn ymgeisio i wneud hynny, i ymgeisio i wneud bethau gyda'i hunain heb cymorth Duw. Felly mae'r holl peth yn hollol yn ofer. Os ydyn ni eisiau i wneud unrhyw beth yn y byd, mae angen i ni i ymbil i Duw. Os ydyn ni eisiau yn un modd i gwellai ein ffydd, ein crefydd, ein dylyniad o'i llyfr yn iawn, o'i llyfr cyfiawn sydd yn dilyn ei gyfraith, ei dysgediaeth, ei eriau sanctaeth, mae angen i ni i ymbil iddo fe i Dduw am ei gymorth. Felly, mae gyda ni 5 cangen o'r blaen. Felly, drwy'r gweddi, rydyn ni'n gallu crynhoi neu i cynnwys yr holl 5 ohonynt i mewn yn yr un gweddi, ac drwy y gweddi, rydyn ni'n gallu gweddi yr un gweddi pob dydd yn beneddiol, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, a drwy hynny, y mwy rydyn ni'n gallu yn gweddi yr un gweddi pob dydd, rydyn ni'n dod yn mwy ac yn mwy cymwys ac yn dyluniedig i'r geriau o'r 5 cangen oeddent ei gybrwyd o'r blaen. Felly, beth ydy'r geriau o'r gweddi hwn? Felly,
Rydyn yn dechrau pob gweddi gyda'r enghraifft y geiriau, gyda'r geiriau arglwydd neu ywarglwydd i ymbil i Dduw neu i Iesu Grist neu i'r ysbryd glân. Rydyn yn gweddi i Dduw trwy yn agor y gweddi gyda'r gair arglwydd o neu o arglwydd. Ac wedyn mae'r geiriau hyn arglwydd gwna i mi i sarhau pob un demladau o felyster pleser yn fy ngwrth. Felly dyma'r gyntaf llinell ar gyfer y gyntaf cangen, ac wedyn ar gyfer yr ail cangen, rydyn yn gallu dweud gwna i mi i caru diodefaint yn fy ngorff sydd yn dod ohono ti ar gyfer fy mydd ac hefyd fy lles. Felly dyma'r ail cangen, ac wedyn ar gyfer y trydydd cangen, gwna i mi i edmygedd ac i cydymdeimlo gyda'r diodefaint mor enfawr ar y croes bren, a dyma y trydydd cangen, ac wedyn ar gyfer y pedwerydd cangen, rydyn yn gallu dweud diolch i ti am y diodefaint sydd dwi'n yn ei diodef bob dydd ar gyfer fy dysgiadaeth ac hefyd fy lles. Ac wedyn ar gyfer yr pumed cangen, rydyn yn gallu dweud diolch i ti am y sanctidrwydd sydd yn dod allan o'r gweddi hwn. Ac yn olaf, rydyn yn gallu terfynu y gweddi gyda'r gair Amen. Unwaith eto, yr holl gweddi fel hyn, arglwydd gwna i mi i sarhau bob un temlad o'r felyster pleser yn fy ngorff. Gwna i mi i caru diodefaint yn fy ngorff sydd yn rhoi i mi lles a bydd yn fy dysgiadaeth. Gwna i mi i edmygu ac i cydymdeimlo gyda'r diodefaint mor enfawr ar y croes bren. Diolch i ti am fy diodefaint sydd dwi'n yn ei diodef pob dydd ar gyfer fy bydd ac fy dysgiadaeth yn y credydd. Diolch i ti am y sanctidrwydd sydd yn dod allan o'r gweddi hwn. Amen. Rydyn wedi crybwyll ynglyn ar yr coeden o'r lefariad o'r blaen. Nawr, dwi'n eisiau i efallai i roi enghraifft o sut rydyn yn gallu defnyddio yr coeden lefariad neu coeden sgorsio neu cyfathrebiad ar gyfer ein mantais ni. Er enghraifft, dwi'n eisiau i recordio neu lodi i lawr fy meddyliau fel yn nodyn llyfr, ond yn ytrach na'r ysgrifennu nhw i lawr yn y llyfr, dwi'n eisiau i nodi nhw i lawr ar yr recordiad o'n llais i. Felly, yn fy gweledeiddiadaeth, dwi'n yn dychmygu y coeden. Y pwnc dwi'n yn eisiau i drafod amdanyn nhw yw i sut i cadw eu hunain yn lan ac yn sanctaidd. Felly, dwi'n wedi dod o hyd o'r elfennau neu y cydrannau o'r amcan hwn. Felly, yn fy dychmygiad i, mae gyda mi, dwi'n yn cynnal gweledeiddiadaeth o'r coeden gyda'r trunk o'r coeden fel y pwnc, y prif pwnc, sef yr teitl neu yr llif dwi'n eisiau i drafod, sef mae'r pwnc hwn, sut i cadw ein hunain yn lan, ac dwi'n yn cynnig yr enw hwn i fod y cyfundrefn cnawd lanhad, cyfundrefn cnawd lanhad, achos rydyn yn eisiau i nodi bethau i lawr, er enghraifft un o'n yn nodyn llyfr, rydyn yn angen i rhoi yn enwau iddyn nhw, ac hefyd yr peniad iddyn nhw, lle rydyn yn gallu disgrifio ambell fwy o'r manylion ynglyn ar y pwnc rydyn yn eisiau i manylu amdano fe. Felly, dwi'n wedi rhoi yr enw i'r pwnc hwn i fod cyfundrefn cnawd lanhad yn ystyr mae'r hyn yn cyfundrefn sydd rydyn yn gallu ei dilyn yn ddefnyddiol, ac mae'r hyn yn berthnasol i'r cnawd sef ein cyrff, i cadw ein cyrff yn lan ac yn sanctaidd, ac ar ôl hynny yr gair glanhad. Felly mae'r hyn y cyfundrefn o cadw ein cyrff, ein cnawd yn lan. Cyfundrefn cnawd lanhad. Ac yn fy gweledeiddiadaeth, dwi'n cynnal y coeden hwn gyda y trunk gyda enw hwn, ac wedyn allan oddi wrth y trunk mae gyda ni y cangenau,
A gyntaf gan gynnau, dwi'n wedi rhoi y llythryn S ar gyfer I sarhau. Sarhau peth, dwi'n meddwl os ydym eisiau I cadw hynna'n yn blaen, mae angen I ni I sarhau teimladau o'r milister pleser. Mae angen I ni I sarhau pleser. Mae angen I ni I ac oherwydd mae angen I ni I ymfrydio, mae angen I ni I nacau a bethau sydd yn rhoi pleser I ni os ydym ni eisiau I gadw ein hunain yn blaen. Felly mae gyntaf angen yn sarhad o milister pleser ac wedyn ar gyfer yr ail cangen sydd dwi'n yn ei dychmygu yn fy gweledeiddiadaeth. Mae hwn cael ei cynrychiolyd gyda'r llythryn ec ar gyfer caru. Mae angen I ni I caru diodefaint achos pan ydyn nhw'n cael ei diodef rhywbeth, mae'r hyn yn y wylistiw. Mae'n angen I ni I caru diodefaint oherwydd mae'r Duw yn tad yn y nef yn ein cosbi ni ar gyfer ein lles ni, ar gyfer ein bydd ni I gwneud ni I fod yn fwy efydd i'w cyfreithiau, i'w ddysgiadaeth ac yn llai I fod yn cefnionus i'r llwybr cyfiawn. Felly dyna'r ail cangen, sef caru diodefaint. Felly y trydydd cangen yw edmygu. Edmygu Iesu Grist ar y croes bren. Oherwydd mae'r diodefaint o Iesu Grist ar y croes bren yn hynod o enfawr. Felly os ydym eisiau I dilyn y llwybr o'n gweiddiadur, ein cedwad, mae angen I mi, dwi'n meddwl, mae'n lles I ni I edmygu fe ar y croes bren yn diodef digofaint mor hynod o enfawr ac I cydymdeimlo gyda fe yn ei diodefaint. Felly, dyma y trydydd cangen o'r coeden yn fy dychmygiad ac wedyn ar pryderydd cangen mae gyda ni. Mae'r hyn wedi ei cynrychiolyd gyda'r llythryn D. Ar gyfer mae angen I ni I diochi yr arwydd yn wastadol ar gyfer pob dim ar gyfer yn enwedig yn penodol diodefaint. Achos mae'r hyn sydd yn lles I ni I derbyn yr diodefaint, I derbyn y cosb oherwydd ein pechadau, I derbyn hyn fel y gallem ni'n gwellhau ac yn dysgu oddi wrth ein profiad. I derbyn y diodefaint, I derbyn y cosmetigaidd, I dysgu oddi wrth y profiad I cyfelio ni yn llai yn y dyfodol. Felly mae angen rhaid I ni I rhoi diolch am hynny. Ac wedyn ar y pumed cangen, angen I ni I unwaith eto I diochi, I rhoi diolch ar gyfer y sanctedrydd sydd ydyn yn ennill trwy yn ddilyn yr cyfundrefn hwn. Pan ydyn yn cyffesu ein pechadau, pan ydyn yn edifarhau ein pechadau, ydyn yn derbyn y maddeuant. Felly, pan ydyn yn derbyn y maddeuant, ydyn yn derbyn unwaith eto glanhad a sanctedrydd, ac pan ydyn yn derbyn unwaith eto y glanhad a sanctedrydd, ydyn unwaith eto yn derbyn y bendithion oddi wrth Duw, oddi wrth yr agrydd. Un tad yn y nefol. Ac beth ydy'r y bendithion? Mae bendithion heddychlonrwydd, mae'r bendithion o'r dealltwriaeth I mewn yn yr ystyriau o'r Beibl. Ac hefyd mae bendithion, dwi'n meddwl, sydd ydyn yn gallu mwynhau yn go iawn yn ein bywydau ni. Felly, dyma oedd yr enghraifft o sut ydyn yn gallu defnyddio yr gweledeiddiadaeth I mewn yn ein dychmygiadau I cynnal y map neu y llwybr neu y coeden o'r lefariad neu o'r sgwrs lle ydyn yn gallu cynnal sylwedd yn ein meddyliau yn ein cof. Achos os ydyn dim ond yn siarad heb unrhyw llwybr, heb unrhyw gweledeiddiadaeth, does dim unrhyw llwybr neu unrhyw beth I atgoffa ni ynglyn â'r beth ydyn ni eisiau siarad amdan nhw. Felly mae'n mor hawdd I golli ein hunain a pan ydyn yn eisiau I esbonio rhywbeth I eraill, mae'n hynny
sefyllfa sydd yn wal. Felly mae angen i ni pan ydyn ni'n siarad i eraill yn cyhoedd i cadw ffrwd o'r lefariad yn ysmwyth. Felly mae angen rhaid i ni fod gyda ni adnodau neu, ond yn ytrach na cadw adnodau neu ar darnau o papurau. Dwi'n meddwl mae'n mor cyfleus i cadw nhw union yn ein meddyliau, yn ei dechnyddiadau, trwy'r cynnal gweledeiddiadaeth union yn ein meddyliau. Wedyn, y pwnc nesaf dwi'n eisiau ei drafod yw ynglyn â'r beth dwi'n yn galw yr coeden llefaru. Achos dwi'n wedi gwybod o'r blaen y pwysgrwydd i cynnal yn ein dechnyddiad rhyw fath o gweledeiddiadaeth, lle ydym ni'n gallu gweld y holl map o'r araith neu llefariad ydym ni eisiau i cyfrharu, i cyfrannu gyda'r gwrandawyr, gyda'r cynulleidfa. Ond wedi dweud hynny, ydym ni'n gallu ei systematise this, neu yn cyfyneddio hwn trwy yn yr un modd yn defnyddio coedwig llefaru i gofio ac i cyfundrefnyddio yr holl proses neu cyfwaith. Felly, os ydym ni'n creu yr geiriau ar gyfer hyn, neu yr enw ar gyfer hyn, ac yn galw hyn coeden llefaru, felly os ydym ni'n gallu dychmygu trunk o'r coeden llefaru hwn gyda'r geiriau coeden llefaru, felly allan oddi wrth trunk o'r coeden hwn, ydym ni'n gallu ystyn cangynnau sydd yn cynrychioli elfennau neu cydrannau o'r cysyniad hwn. Felly, beth ydy'r gair Cymraegdod ar gyfer trunk o'r coeden, y tree trunk? Felly, mae'r gair hwn bon neu bon corff. Os ydym ni'n defnyddio gair bon cyf, mae'r hyn yn cyfeirio at y tree stump. Felly, ydym ni'n gallu defnyddio y gair bon corff ar gyfer tree trunk. Felly, allan o'r bon corff hwn, ydym ni'n gallu ystyn cyntaf cangen yn cynrychioli gyda'r llythryn eg ar gyfer gyfannu. Felly, gyfannu sef gair sydd yn cyfeirio at i ffordio metel, mae'r gair Cymreigdod gyfannu. Felly, yn gyntaf, mae angen i ni i gyfannu yr enw ar gyfer y pwnc. Felly, ar gyfer coeden llefaru hwn, mae'r enw o'r coeden hwn, coeden llefaru, yn y pwnc diweddaraf, roedd y coeden hynny, coeden gorfflanhad. Felly, roedd gorfflanhad yr enw o'r coeden hynny. Ond fan yma, ydym ni'n trafod ynglyn â'r coeden o'r enw coeden llefaru. Felly, mae'r coeden hon ynglyn â'r coeden hefyd. Felly, gyntaf cangen yw yr cangen ar gyfer gyfannu. Mae angen i ni i gyfannu neu i forge yr enw o'r coeden. Fan yma, mae'r hwn yn coeden llefaru. Felly, ar gyfer yr ail cangen, mae'r hon wedi ei cynrychioli gyda'r llythryn ec ar gyfer yr coeden ac hefyd cangen, coeden cangen. Oherwydd ydym ni'n defnyddio y cyfundrefn o'r coeden cangen yn ein gweledeiddiadaeth i cadw yn ein cof yr manylion o'r pwnc ydym ni'n eisiau i trafod ynglyn amdanynt. Felly, mae'r ail cangen, cangen ec, sydd yn cynrychioli y geiriau coeden a cangen. Mae angen i ni i ystyn allan o'r bon corff o'r coeden y cangenau ar gyfer y pwnc. Ac wedyn, ar gyfer y trydydd cangen, mae'r hyn hefyd wedi ei cynrychioli gyda'r llythryn ec ar gyfer y gair cofio golyn. Beth ydy'r cofio golyn? Felly, os ydym yn edrych ar gair Saesnig mnemonic, mae'r hwn yn dod oddi wrth y Groeg.
nnymon sydd yn cynrychioli neu cyferio yr ystyr o'r cof. Felly os yr hynny'n yn dweud mnemonic, yr hynny'n yn defnyddio mnemonic i'n cynorthwyo i gofio bethau. Felly yr un peth yn Cymraeg, yr hynny'n gallu dod i hyd o'r gair cofiog ar gyfer yr ansoddd ar i cyfer at rhywbeth yn perthnasu i'r cof, ac wedyn os yr hynny'n yn eisiau cyfer at yr mnemonic, yr hynny'n gallu defnyddio y gair cofio golyn, oherwydd mae'r hyn yn cynorthio gyda'r cofio bethau. Felly, ar gyfer trydydd cangen, yr hynny yn creu cofio golyn. Felly, yn yr coeden diweddaraf, yr hynny yn defnyddio cofio golion, SEDD, ar gyfer y coeden gorfflanhad, sef i dod hyd o'r gweddi i cadw eu hunain yn lan yn y corff, i ysgoi troseddu ac i ysgoi pechu. Felly fan yma mae gyda ni yn y coeden llefaru, y trydydd cangen sydd yn cynrychioli y gair cofio golyn. Mae angen i creu cofio golyn oddi wrth y llythryn oddi wrth pob un cangen. Felly fan yma mae gyda ni tair cangen o hyd, y gyntaf ec. Felly os ydyn yn eisiau i creu gair oddi wrth yr cysyniadau hyn, ydyn yn gallu osod y gair rhwng yr cysyniau. Felly ydyn yn gallu creu y gair gycyc, gycyc. Felly, ar gyfer y pedwerydd cangen, mae'r hyn wedi ei cynrychioli gyda'r lefren M ar gyfer manylu. Ar ôl gyfannu yr enw ar gyfer y coeden, ac wedyn ar ôl creu y cangen ac hefyd y coeden, allan o'r coeden, a wedyn ar ôl creu cofegolion ar gyfer pob un cangen, mae angen i ni i manelu yr manylion o pob un cangen. Felly, dyma'r coeden llefaru gyda'r pedair cangen hon. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n gallu gwybod mae gyda ni eisoes dwy coeden. Y gyntaf, coeden gorfflanhad, ac yr ail, coeden llefariad. Felly, mae'r hyn yn arwain i'r pwnc nesaf. Dwi'n eisiau i trafod amdano fe, sef y coeden neu y coedwig o'r coflyfr. Oherwydd gyda'r dwy coeden fan yma, yr hyn yn eisoes wedi dod o hyd o'r coedwig, cymwysyd gyda'r dwy coeden. Felly, trwy'r yn datblygu coedwig o'r coeden neu llefariad, yr hyn yn gallu creu nodyn llyfr yn ein cof ni. Felly, yn hytrach na defnyddio nodyn llyfr ar papur yn llyfrau, yr hyn yn gallu creu nodyn llyfrau union yn ein cof trwy'r defnyddiad o'r coedwig coflyfr. Felly, yr hyn yn gallu gyfannu enw ar gyfer y cysyniad hwn, sef mae'r hwn coedwig coflyfr. Felly, mae'r coedwig hwn yn cael ei gwneudpwyd oddi wrth yr coedenau llefariad. Felly, os ydyn yn gallu defnyddio yr coedenau ar ôl rhyw fath o'r trefn, fel enghraifft yr egwyddor, os yn gallu lluniaethu y coedenau yn y trefn o'r egwyddor. Felly mae gyda ni eisoes y dwy coeden o'r gorfflanhad ac wedyn coeden llefariad. Nawr, os ydyn yn gallu sortio neu trefnu nhw yn dilyn yr egwyddor, felly yn gyntaf mae gyda ni coeden llefariad, oherwydd mae'r coeden yn dod tu blaen i'r gorfflanhad. Felly, yn y coeden hwn ar y foment, mae gyda ni yn gyntaf coeden llefariad ac wedyn yn ail coeden gorfflanhad. Felly, os ydyn yn mynd trwy'r egwyddor yn rheolaidd, ydyn yn gallu atgoffa hunain o'r coeden neu o'r coeden neu union yn y coedwig hwn, yn y coedwig coflyfr. Felly, yn gyntaf B ec. Felly, mae gyda ni yn adran o ec coeden yn gyntaf, coeden llefariad, ac wedyn ar ôl hynny, coeden gorfflanhad. Ac wedyn ydyn gallu
pob dydd yn rheolaidd yn mynd trwy'r holl egwyddor a B, Ec, Ec, D, F, E, F, F, X, N, H, E, L, S, M, N, O, P, Q, R, P, S, T, S, E, U, Y. Felly, ydyn ni'n gallu atgoffa hunain o'r coeden neu union yn y coedwig fel hwn. Felly, gyda'r cysyniad o'r coedwig y cofflyfr yma, pan dwi'n eisiau I gynhyrchu fideo fel yr un fan yma, fideo ar gyfer y dyddiadur, dwi'n yn gallu defnyddio yr un strwythur I cynorthwyo mi I datblygu beth dwi'n yn eisiau I siarad amdanyn nhw, union yn pob un fideo. Dwi'n yn gallu, enghraifft, paratoi coedwig o coeden neu lefariad dwi'n eisiau I llefaru amdanynt. Enghraifft, os dwi'n eisiau I trafod neu I ymadrodd hanner awr yn y fideo, dwi'n yn gallu penderfynu ar 5 pwnc ac mae'r 5 pwnc hyn ar 5 coeden neu lefariad. Felly, pan dwi'n wedi gyfannu yr enw neu enwau ar gyfer y coeden hyn, dwi'n gallu ar ôl hynny penderfynu ac angen oedd wrth pob un o'r coeden hyn. Felly, mae'r hyn yn fy cynorthwyo I yn hynod I dychmygu y llwybr o'r pynciau dwi'n eisiau I trafod. Felly, pan dwi'n rhoi llydd neu'r llefariad neu siarad, dwi'n gallu cerdded union I lawr yn y llwybr yn gyntaf yn y llwybr o'r cyntaf coeden ac wedyn dwi'n gallu cerdded trwy'r llwybr o'r pob un o'r canghennau union yn yr cyntaf coeden ac wedyn ar ôl olaf canghen o'r gyntaf coeden dwi'n gallu symud ymlaen union i'r coeden nesaf union yn coedwig o'r coflyfr ar gyfer y fideo hynny. Ac wedyn, unwaith eto, dwi'n gallu cerdded I lawr y llwybr o'r bon corff o'r coeden yna, ac wedyn yn cerdded I lawr I ymwelyd ar pob un cangen, gyntaf, yr ail, y trydydd ac yn y blaen i'r olaf, ac wedyn I symud i'r trydydd coeden, ac yr un peth I cerdded I lawr i'r cangennau, ac wedyn i'r pedwerydd coeden, I cerdded I lawr y bon corff, ac wedyn i'r cangennau, ac wedyn i'r pumed ar olaf y coeden, I cerdded I lawr y bon corff, y llwybr o'r bon corff, ac wedyn i'r llwybrau o'r pob un o'r cangennau. Felly, ac wedyn mae'r holl I gyd yn cymryd o ddeutu hanner awr, a dyma'r holl fideo wedi ei cwblhawyd union yn fy dychmygiad yn fy gweledeiddiadaeth, ac gyda'r pob un manylion tu flaen gweledeiddiadaeth union yn fy dychmygiad, dwi'n yn gallu dychmygu o'r holl llwybrau yn fanwl ac mae'n hwn yn hynod o cynorthwyol I mi I atgoffa fy hunan oddi wrth y pynciau I trafod amdanynt a'i manylion hefyd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r ermygiant hwn o'r coedwigoedd o'r coeden neu lefariad yn dwyni yn ôl i'r pwnc o'r hyn wedi ei grybrych yn gynharach, sef y pwynt o'r I fyw bywyd yn llythrennol os ydyn nhw'n gallu byw bywyd sydd yn canolbwyntio ar y lythrennau ac hefyd ar yr gweledeiddiadaethau ac hefyd I defnyddio ein dychmygiadau o'r holl amser. Dwi'n meddwl mae'n hyn yn cryfhau ein rhugl I cyfrifadu union yn unrhyw iaith ydyn eisiau I cyfrifadu yno fe, hyd yn oed yn Saesnig fel yn Gymraeg hefyd. Felly, dwi'n meddwl mae'n hyn yn hynod o ddefnyddiol ar gyfer dysgwyr pan ydyn nhw yn dysgu I siarad Cymraeg, mae'n angen I ymarfer holl amser I siarad ac I siarad. Dwi'n meddwl mae'r hyn fodd orau I datblygu crefft I bod yn medrus yn yr iaith yn fwy nag I ddysgu gramadeg na'r hefyd yr gerfa oherwydd os ydyn nhw'n gallu siarad ac yn cyfrifadu union yn yr iaith gyda'r gramadeg sylfaenol ac os ydyn ddim yn gwybod yr gair Cymreictod ac ydyn nhw'n gallu defnyddio'r holl geiriau oddi wrth y Saesneg, dwi'n meddwl mae'r hwn yn defnyddwy pan ydyn yn siarad gyda'r siaradwyr Cymraeg ydyn nhw'n I gyd yn siarad yn Saesneg hefyd, felly mae'n
mor hawdd i creu safleoedd a cyfleoedd i cyfathrebu union yn yr iaith Gymraeg oherwydd ar gyfer yr dysgwyr yn enwedig achos os nad ni'n gwybod unrhyw gair yn Gymraeg, maen ddim yn angen i benthyga y gerau oddi wrth y Saesneg. Nid ydy hyn yn bodoli union yn y ieithoedd eraill os ydyn ni siarad gyda rhywun yn rhugl yn ieithoedd eraill. Yn gyffredinol, nid ydyn nhw yn gwybod Saesneg neu i siarad Saesneg gyda'r lefel neu gwasanaethau ar yn eisiau i gyfathrebu ynddynt gyda nhw. Felly, os ydych chi'n dysgwr o Gymraeg, dwi'n argymell i chi pan ydyn dod chi o rhywun sydd yn gallu siarad tipyn bach o Gymraeg i ddim ond i cyfathrebu gyda nhw yn beth nag lefel o Gymraeg yma gyda chi ac mae gyda nhw hefyd. Felly, ydych chi'n gallu cyfathrebu union yn defnyddio y iaith ac os nad ydych chi ydych chi yn gwybod y geiriau union yn Gymraeg, ydych chi'n benthygia pryd bynnag ydych chi'n eisiau oddi wrth y Saesneg union i'r Gymraeg ac i barhau yn cyfathrebu union yn y iaith Gymraeg yn rhugl i ddeud y gwir achos os nad chi'n gwybod y gair yn Gymraeg ac os ydych chi'n gallu cyfathrebu ac yn benthyga oddi wrth y Saesneg, ydych chi'n gallu cadw yr ysmythder ac hefyd lefel o rhugelder union yn cyfathrebiad. Felly dwi'n meddwl mae hyn i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.